Hello, mipi te ho jouse, nabonchauvin, amasa penpen in, nikho pha kahin bol uve. Tuni hiche video hin ve ho jouse jong Pathen in phatthei naboh uvin tin. Tunia hi kasei nom hi hile kipa thu kasei nom in, hiche chu ipi ham tia le, nungah mi ni a kona, Singapore a um nungah mi ni a kona, kipa thu kasei ding ahin, hiche kahin sei ding hi, ahethem lou hon, ipi ham, nakiso uve, ahilou le nakiso e tang nagel mai thei u hin. Ahinlah hiche kisona dinga kibol kasei got ahilouvin na. Ipi ham, kakipapi dan dan chule, kipana jal na, chule, ipi ti sei ding ham, kasei thei lou khoma kakipana ahi, kipana ahi jeh a chu kasei ahin, kahin sei got ahin, tuna kahin sei nom chu, kipa thu kahin sei nom chu koi ham tia le, amin kahin sei ding ahin, Singapore a um nungah Lily ahin, chule nungah Gracie, ken Chingno kati jin, mi ata, kimkhat chun Chingno a jong ahet ding, kimkhat chun Gracie a ahet ding ahin, ama nickname chu Gracie ahin, ken Chingno kati jin na. Amani hi alim jong kan koi ding ahin. Kei hin kana het lou ahi masa chu na. Kana het lou ahin, kipa aum dan dan chu, gampam a um numei hon jong kahet, tua hi amani hi ken kahet ahin, adang jong kahet lou jong um ding ahi na. Ipi ham frontline a kithopi chule, nam ngailutna jal a natong thilbol ho chu kahet lou jong um ding ahin, ken kahet chu nungah Gracie ahin, Lily ahin, amani jong kipa umtah chu, namsung ngailutna jal le frontline a ho, gamsung ngailutna jal in abol thei top in ana bol in. Ana bol in tun hin kan het doh in, keiho jong kahung kihou uva ahile kan het doh ahin na, kakipa dan dan chu amani jong Pathen in phatthei boh in tin, keiho hin hiche kibol ji ho hi kisona jong ahipon, ihet them diu khat chu kisona ahipon, gampam a um u jong leng, kanam sunga numei kihi jong le, kanam sunga hin ipi katong doh diu vem, ipi kabol doh diu vem, ti pa hi kangaito ahin, kingaito ahin, hijeh a chu ibol thei pen chu Ursalunga sum ha holai hola, hijeh a chu inkote jong vet thei a vet ding, chuteng le, nam sunga hi numei hi jong leng, gampam a um jong leng, frontline a ho, gollhang ho, pasal ho, nampi pasal, nam sepai ho na. Amaho hi ipi ti lamdol a kakithopi thei ding u ham ti pa hi, keiho hin lunggel hi kinei cheh ahin. Hichea chun tua nungah Gracie jong hin kana het doh lou vanga chu ama hin eiho sum a dinga chu lakh 1 lam hi ana hom doh ahitan, vei li hi ana bol doh ahitan. Kakipapi dan dan chu, nungah phal tah, chule lunggel them tah ahin. Hiche kasei nomna chu, insung hahsat genthei kinei cheh ahin. Keiho jong ka family te ho jong chu ina lungmonga um thei chom lou ahin na. Hichea kasei nom chu, ama jong insung hahsat genthei tah ahi vanga chu, hitia hi nampi ngailutna jal a chu abol thei sun abol a, hitia akipeh doh thei ho hi kavetna kahile, nungah phal tah, nungah lunglen tah ahin, kakipapi mama jingin, hitia kakipa dan, kakipapi dan ho banga hi kaga hisah ma kahile, nam sunga nam mipi te ho jong, nu le pa te hin, inam sung uva na, eiho ikipa cheh diuvin jong katahsan in hijeh in chun, amani chunga hin kipa thu kaseiyin, chule nungah Lily jong ahin, ama jong hin abol thei khamkham ana bol kit in, ale, keiho hi insung hahsat genthei ahi vanga chu na, ipi ham, hitia insung hahsa genthei akihi vanga chu, ingailutna pa na, ipan theina pa chu kigel ahin, mabana jong thu le la hi itia ahung phat akihepon, mabana jong, keiho, nangho, ipi ham, ahung kibol jum jing thei a, sum le pai chu niseh a kinei ahipon, hijongle hitia hi kihomtoh lele ji a, kigel lele ji a, inam sunga dinga hi ipi a kipang dem ti pa hi lunggel akinei ahi jeh a hi, keiho jong gampam a um u jongleng, kapanna thei uva chun kapang nom uvin, neocha cha hijongle kapang thei uvin, ti chu kaphondoh ahin, hiche ma bangin chun keihon jong phatecha, mabana jong Pathen in damna eipeh uva, kalunggel u kangaito ho hi, keimaho gel sang le, keimaho toh, kigel a toh sanga hi Pathen in damna eipeh uva, phatthei eiboh uva, akit kit jongle, aban bana jong kahin bol jom jing theina diuvin jong, sopi u le naote hon jong, taona nin geldoh uvin lang, mi gam a um akihi tan, mi gam a um akihi vanga chu bol thei sun chu kigel ahin na. Hijeh in chun tuna hi, seilou ding kanom poi, kana hetlou ahin, amanin jong, hitia hi pan ana lahna dan ho hi kagel a kahile, kathanoppi in, kakipapi in na. Chujongle nungah lili ahin, abana nungah lili jong hin kakihou jing lhonin, kakihou jing lhonin ahile, next sang hi lunggel, abana jong hi lunggel anei hi ken, ahin seiyin chule, ahin sei ti chu keini kakihouna hona kona hi na, ipi pan them, ipi bol them ti pa hi kakihou lhon ahin, aman jong alunggel ho chu ahin seiyin, tua jong hi Pathen in, damna, ama jong damna apeh a ahile, insung hahsat genthei lheh jongle February lha jong hi, mun ijat ham khat hi, mun ni ha, mun thum ti tam kahemil ta, chu, vil ding agongin na. Hiche jong hi ama jong alunglen mama jingin, insung hahsat gentheina, thil chu min kikoi ta dile. Nungah lai tah a hitia, lung hin gel thei a, namsung ding hin gel a, frontline ho hin gel kho a, jana neh le chah hihen lang, ipi ha, genthei tah hin khu aman nau hijongle na. Hiche ho jouse ahin geldoh thei a, aman jong lunggel hitia hi ahin nei pa hi. Kakipapi dan dan hi, nungah Chingnu, kin Chingnu kati, nungah Gracie le, nungah Lily hi. Kakipapi behseh jingin, kakipah mama jingin kasei chim thei pon, dam selsel lhonin tin, ama jong Pathen in damna pe lhonin tin, mabana jong lunglitna, mu theina, hol theina jong Pathen in nahin pe jing lhon tan tin, tunia nalunggel lhon bangin hin mabana jong, hiti hin neikhom jing u hitin, idam uva le chun ipanna thei toh min pang be, pang u hite ti jong chu amani katilkhouna nom jong hin tin, chule, nungah adang dang kahet lou jong um ding ahin na. Nam ngailutna a, siki na hin senga hin tuh ho jouse jong gampam a um ho na. Gampam a um ihiu jongle, amin chat chu kahet lou ahin, ahivanga, thuboi laboi na, chi eiho namsung ngailutna jal a hi mi adang dang jong chu akipe aumin na. Chuchu amin vang kahe jou pon, khat le ni aum, tichun aumin amun mun a hin. Hiche ho jouse jong damtheina, phattheina, Pathen in napeuvin tin, eiho gampam a um cheng cheng hin, sum le pai tampi pi eihon mi ninglhing jouna ding na, chu kiboldoh jou lou ding ahin, hijongle ipan, ingailut nau le ipan lah thei nau pa chu, hiche chu eihon ijo kham uva, ibol uva, insung mite jong ivet ding u, tengle eiho jong hapan a ipan diu ahi, ti pa hi kahin temna nom ahin, namin u kahe jou jai pon, chuchu, hijongle thil kithopina hi kajah lhet lhut ahin na, hiche ma bang chu amun ho vang kisei ponte na, keihon kakihet nu le pa hi jing tan, hiche chu, amin kahet louva, kipa nam ngailutna jal a, gampam a um Singapore hihen lang, Macau, China hihen lang, ahiloule Hong Kong hihen lang, hoilai mun a um hijongle, nungah te ho, kahin minphah lou vang uva, namsung ngailutna a thil nahin bol te ho hi kakipapi mama jingin, nam nungah, nam numei Kuki te, numei te ho gampam a um ihiu jongle, ipanna thei pa, ipan pau hi, hiche hi kakipana lentah ahin, hijeh chun mabana jong, ibonchauvin, eiho jong, eiho le eiho, ipi ham, phatthei bohna hun thum ta dileng, eiho jouse jong Pathen in damna eipe kit uvin tin, ilunggel u hi, tua sanga jong kipehdoh theina, tua sanga, tua ibol, itohdoh ho le, iboldoh ho le, ipehdoh ho bana jong hin, hoicheh le hatjoh cheh in jong, inei theina ding uvin, Pathen in jong eikithopi jing uvin tin, eiumpi jing uvin tin, nangho jong naumna cheh uva damsel uvin lang. Kakipah mama jingin, aban bana hi, amin hejo, amin hi hejo jai, hejo ving katin heleng, abona hi amin kaphah ding ahin na. Chuchu kin amin kapha jou pon, masangin jong chun ipi ham, sum ana kidongin na. Masangin jong chun sum ana kidongin, chuchu kin jong hoilai lut ham jong kahepon, dollar umdan chu 50, 100 cha hijongle ana kidong khom ana kipe hin, chu kana khol lou ahin, kajo khamkham a kati a, tachu kibol, kana bol ahin, ahi chu adang chu kana hetbe lou ahin na. Hijongle tuni a hi kipah tah a ithil, itoh theina pau hi, mi jouse Pathen jal ahin, ina um hih u jongle hen, gampam a i um uva, hitia na itoh thei pau hi, hiche hi kakipana lentah ahi. Hijeh chun, nungah, nam nungah ho, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Chule mipite ho koma apatna langin jong kasei tan, hiche kaseina hi kisona ahipon, kakipapi dandan chu, gampam a um u jongle hen, kium jongle, hitia hi kahin ngailut nau le, ipi ham, kahin ngailut nau, kahin gelkhoh nau chu, keiho in imasan, imacha in tahsa tah in kiboldoh thei hijongle, sum le pai phatah a kahin hol uva, tahi amun mun a kajo khamkham uva, tahi kithopina nam ngailutna jal a kahin peh pau, kahin bol pau hi, asil, ipi ham, kisona in, ahilouva le, thil lungdang ana gel hih uvin lang na, katemna nom chu, hiche nangho joh in, keihon phatea na katoh thei uva, themkhat khat na kahita hi kajo chan uva kahung pan theina diu joh hin, nu le pa te hon jong taona in nin geldoh uvin lang, nam nungah, nam numei, Kuki te, numei te ho, gampam a um ho jouse jong, damsel a kaum uva, phatah a, kitah tah a kaum uva, kalunggel kangaito ho, nampi a kangai, nampi sung, eiho sunga dinga, kapan lah thei ding dan u, lah theina dingin jong nin taokop uvin ti chu kahin phondoh ahin, kakipah mama jingin tuni a hi, nungah Gracie ahin, Lily ahin, nangni chunga hin, nasatah in, kakipah jeh a hi tuna hi, kipa thu seilou thei kahipon, kahin phondoh ahin, amani jong chun langkhat na kisu, ita hi, jo khat le min, hiche neocha cha ahilou le, hiche abol man uvin tiang ho, gel in ti tiang, kiphatlamna nei honin, kiphatlam angaipoi, kin kasei e na, kiphatlam angaipoi, thil chu agu a ibol hanang, lhangphunga ibol hanang hijongle Pathen in amu soh kei in, eiho in ipanna thei uva, ipan uva, chule ikipana pau le, ipanna thei pau chu, hitia min ahet jong chu ipi sihna um am kati hi kei hin na. Hijeh a chu tuna hi amani chunga hi kipa thu kahin sei ahin, mipite hon jong ana hethem uvin lang. Mabana jong hin lunggel chu kinei in, ipi chu kibol le pha ding ham na. Chule, I mean, chule ipi chu amasa asanga hoijo kaboldoh thei ding ham, ahilouleh abana ichan geiya kajo ding ham ti pa hi plan lunggel ho hi kanei ji uvin na. Akinei in, hijeh chun damsel a na katoh thei uva, sum kahol thei uva, kajo chan a kapan theina ding uvin, kanam mipite ho jousen, gampam a nungah ho, numei ho, um ho dingin jong taona in nin geldoh ji uvin ti chu mipite ho koma kataona ahi e. Kakipah e, tunia nungah Gracie Chingno ama le Lily a kona namsung ngailutna jal a, ahin thilbol, ahin thilpha bol, ahung kipehdohna chunga kipa thu kaseina chu, hiche chu hitante. Kakipah e, video hin ve jouse le ahin ngai jouse jong, Pathen in phatthei naboh tauhen. Kakipah e.